Alright, ayun. Tahong na may kangkong yan. Lutong Bisaya, lutong Waray. Kangkong na tahong. Tapos pritong tilapia. Sarap yan. Tapos meron pa ron, papuntahan ko. Si Commander. Ito pa Pagluto yan. Tahong. Tahong na may kangkong. What's up, what's up? Kedrap. Bagong saing. Yan. Sarap doon. Yes. Ikot natin. Ay, ako lang pala mag-iikot. Tahong na may kangkong. Lutong Waray. Bisaya. Tapya. Okay. Okay.